къардашлар, аш-шейх Али Тантави деп савлай булай бусурман аламгъа айтылынгъан алим гиши бар эди, рагьимагьуллагьу таала. Оьзю Сириядан. Алда ваъзаларыбызда заманда бир ону хабарларын эсгере боладыкъ биз. Ону къызыны къызы бар, Абида дейген. Дагъыстанча айтсакъ, Абидат деп айтылына. Шо язгъан китабы бар. «Гьаказа раббана жадди» китапны аты. Муна гьана шу кепде уллу атабыз бизге тарбия бере эди деп, шо тарбия, нечик тарбия берегенин шо гьакъда баян этип язгъан. Аллагь буюрса, шо китапдагъы бир нече пикруну тарбиягъа байлавлу эсгережекбиз. Тек шогъар гиришгинче бир шу кёп де эсгеребиз тарбияны биз. Дагъы да бир эс тапдырмагъа сюемен. Шугъар айрыча адам агьамият берип, айрыча вакъти табып дейгенлей, яшлары булан, яшларыны яшлары булан олтуруп, шу, валлагь, гьали мен, Аллагь буюрса, Аллагь рази болагъан кюйде тарбияны уьстюнде иш этермен деп, шолай адам гьайын этмеге тарыкъ. Хантав болуп, унутуп, къоюп къоймагъа ярамай. Неге тюгюл, бизин бойнубуздагъы борч. Муну кёп эсгергенбиз ваъзаларда. Сонг да, къардашлар, гьалиги заман бу пикру яндан пасатлыкъ бек яйыла. Ай, имам адам, охугъан адам деп, булай бизин йимиклеге гелип сорайгъанлар кёп боладыр. О саялгъа биз кёп эс эте бусакъ да ярай ону. Сиз билмей бусагъыз да ярай. Гьали бир нече керенлер шунда дарс береген вакътибизде, дарсдан сонг шулай жап-жагьил яшларын аталары болуп яда агъалары болуп алып геледи. Бир нече керенлер болду. 19 йыл, 20 йыл болагъан яшлар, дагъыстанлар. Али, Вали, валлагь, мен Аллагьу Таалагъа инанмайман, мен бир затгъа да инанмайман деп, муна гьана шолай бу пикру яндан пасатлыкъ шончакъы да булай теренинден гиришген. Гьали о атасы, анасы о масъаладан хантав. Озокъда, иш болгъан сонг, ачыкъ болгъан сонг, олар да къыйнала, гьайын этип чабып айлана. Тек болгъунча, негер болгъан, нечик болгъан, шондан гьайы болмагъан. Гьалиги заман бар зат яшларны алдында. Телефондан таба негер сюйсе де къарап бола олар, негер сюйсе де тынглап бола, нени сюйсе де охуп да бола. О саялгъа ата-ана болуп дейгенлей, уллу ата болуп дейгенлей, шолай масъалалагъа бираз контроль этмесе, Аллагьны алдына, валлагьи, жаваплы болур. Озокъда, гёрсет гьали телефонунгдан негер къарайсан, негер тынглайсан деп уьстюне тюшмеге тарыкъ тюгюл. Олай этсе де терс. Амма не пикрулар башда яшны, шону билип дейгенлей, ай, хабарлап дейгенлей, сёйлетип яшны, бир эс этсенг, гьали бираз тюз ойлашмай мугъай, яда бираз пикрусу терсге багъып гете тура мугъай дейгенде, шолай сен биле бусанг, сен тюзле. Билмей бусанг, я, юрю гьали, паран къурдашыма, ёлдашыма бир шо сен айтагъан масъалаларны бир хабарлап къарайыкъ деп, шолай бир билеген адамны къырыйына барып, шолай бираз алдын алмаса, муна гьана шулай биз эс этмесек де, гьис этмесек де, шолай терс пикрулар, пасатлыкъ яйыла, къардашлар. Сонг ону негер болгъанын, нечик болгъанын биз гьатта билмей де къалажакъбыз. Амма Аллагьны алдында бизин масъулиятыбыз болажакъ. Аллагьу Тааланы алдында бизге де жавап бермеге тюшежек. О саялгъа бир енгил алмайыкъ деп айтаман дагъы шу масъалаларны. Бу Абида айта, биз яшлар эдик дей. Гьали баягъы бу уллу атасы Али Тантави, рагьимагьуллагьу таала, заманда бир барыбызны да бизин жыйып олтурады дей. Кагъыз да, ручка да алып, гьарибизге айрыча сорама башлай эди дей. Гьали уллу атагъызны не айыплары бар? Айтыгъыз гьали магъа, мен язайым деп, шолай язма башлай эди дей. Айтмагъа тартынып сюймесек, я, айыпсыз адам боламы? Мен уллу болгъан булан мени де бар айыпларым. Сиз эс этесиздир. Айтыгъыз. Сиз айтсагъыз, мен о этеген терс ишлеримни булай тюзлермен деп, шолай къоймай айтдырта дей бизин. Шо кепде заманда бир этеди дей. Сонг биз оьсген сонг шо тарбияны натижасын гёрдюк дей. Гьали бизге бир башгъа адам, я, олай тюгюл, булай деп замечание этсе, шону бир къыйналмай эдик дей биз. Замечанияны къабул этеген болгъан булар. Лап да уллу себеби шо, гьали мунда биз эсгерип гетдик чи, шо кепде «Айт айыпларымны» деп, шо уллу атабыз оьзю мисал булан гёрсетген заманда бизге, шогъар уьйренип къалдыкъ дей биз. Къыйын тиймейген болду дей. Муна гьана шулай, мисал учун, бизге тарбия бере эди деп эсгере бу Абидат. Муна гьана бизге де мундан дарс алмагъа ярай, къардашлар. Айрокъда бираз бизин Дагъыстан халкъ бираз замечаниягъа, нечик айтайыкъ, бир къыйын тие огъар. Бирине айтсанг, бир яман тийип сагъа, сеники бар буса, сеникин айтмагъа къарай. Я, гертиден де, бу адам гьали бир хата ишими мени тюзлей тура деп, олай тюз англамай кёбюсю адам. Озокъда, айтагъан адам да Аллагь учун айтмагъа тарыкъ. Арив эдеп булан айтмагъа тарыкъ. Аллагь учун да айтып, арив эдеп булан айтса, валлагьил азим, сагъа Аллагь рази болсун деп гёрюнюшге тюгюл, гьакъ юрекден шо адамгъа сав бол, баракалла берсе де ярай нечакъы да. Неге тюгюл, гертиден де адам хантав бола. Бар затны тизив кюйде юрютемен, бар затны тизив кюйде айтаман деп эсине геле, оьзю оьзюню эс этмей къала о. Ягъадан арив гёрюне. Шо кепде бираз юреги авруп сагъа бирев, я, шулай этмей, муна гьана булай этсенг яхшы тюгюл эдими десе, воре, огъар ачувланма. Шо адам сагъа яхшылыкъ эте деп шолай токъташ сен. Гьатта Пайхаммарыбызгъа, алейгьиссалату вассалам, асгьабалар заманында бир, я, Аллагьны элчиси, шулай этмей, булай этсек яхшы тюгюлмю деп, бир-бир ишлеге сёз къоша болгъан. Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, шолар айтагъан ёл тюз экенни англагъандокъ, бирт де, я, негер олай айтдынг, негер булай айтдынг, ёкъ, 12. Гьазир къайтып къала болгъан Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам. Инг де Аллагьу Таала сыйлы этген Аллагьны элчисине олай асгьабаланы ягъындан ярагъан сонг, булай бизин йимик зайып къуллагъа замечание негер ярамасын? О саялгъа, воре, къыйналмайыкъ. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг дагъы да бу Абида хабарлай, баягъы яшлар кампетни сюе, шоколадны сюе. Шулай заманда уьйге къайтагъанда алып геледи дей. Гьали, мисал учун, шоколад гелтирсе, бир уллу гесеклери бола болгъандыр дагъы алда, ону бёлюп-бёлюп алдыбызгъа сала дей. Сонг буса айрыча бир бёлюкню уллу этип къояды дей. Баягъы яшлар гелип, жыйылып, гьариси алмагъа башлай. Шо уллусуна узайылгъанына бираз яман къарап, шо айрыча уллуну оьзюгер алма сюегенге рази тюгюл экенни билдирте дей. Шолай эте туруп, гьали бир масъала тюшюп къалса, шолай бир алма, бир затны алмагъа тарыкъ болуп къалса дегенлей, шо башгъалардан оьзлерини артыкъ гёрмей, шо башгъалагъа болагъан магъа да болсун дейген шо тарбияны пайдаландыкъ дей бу. Гьали бизде бола чы кёбюсю бир башгъалайча тарбия, воре къоймассан, воре аларсан деп, бир магъа, магъа дейген затгъа бираз тарбия бар бизде. Терс тарбия, къардашлар. Озокъда, биревге де къойма, сагъа ал деп булай тувра авзу булан айтылынмай о. Мисал булан эсгерейим гьали. Оьсюп гелеген яшларынг бар буса, арасында бираз гьюнерлиси бар буса, иттиси бар буса бираз башгъалардан, ай, дюнья яндан гьаракаты кёп, бираз къазанма башласа, уьйде шо адамгъа бираз айрыча абур кёп бола. Бажарывлу деп огъар ата-ананы ягъындан бираз, олар гьис этмей буса да ярай, бираз айрыча огъар кёп къарав бола. Гьали о оьсюп гелеген яш чы о. О астаракъ ону юрегине геле, я, шулай болгъан сонг, ай, абур да къазанмагъа сюе бусанг сен, адам арада шулай сени гьюрметинг болгъанны сюе бусанг, даим шулай сен бир къазанып дегенлей, гьюнерли болуп, даим бир алгъа чыгъып турмагъа тарыкъсан дейген терс пикру гелип къала. Сонг буса о шо кепде шо пикру булан оьсюп, баягъы шо малны артыкъ сюеген бола, дюньяны кёп сюеген болуп къалып, шолай бираз шариат онча рази тюгюл ёл булан гетмеге къалмагъа бола. О ата-анасыны шунда бираз айыбы бар, гюнагьы бар. Неге тюгюл, оьзлерини гёрсетген тарбиясы, шолай яшларны айырып дегенлей, бираз гьюнерлисине бираз кёп эдеп этип дегенлей, къараву шогъар кёп болуп дегенлей, шолар оьзлери де билмеген кюйде шо ёлгъа багъып йиберген, салгъан. Муна гьана бу терс тарбия, къардашлар. Бир заманда да яшларыбызгъа айтайыкъ, къардашлар. Не болуп къалсанг да, бир де сени башгъа адамдан артыкъ еринг ёкъ, я кем еринг ёкъ. Сен де Аллагьны къулусан, башгъалар да Аллагьны къулу. Сюемисен сен бир айтылгъан бай бол, гьаким бол, айтылгъан алим бол дегенлей. Не болуп къалсанг да, воре бир заманда да сени башгъалардан артыкъ гёрмессен. Я мажлисде болуп олтурагъан, я жыйылгъан адамлар ерде болуп дегенлей. Не ерде болуп къалсанг да, бир гёз булан къара. Сагъа да, къалгъан бары да Аллагь яратгъан сени йимик къуллагъа, барыгъыз да Аллагьу Тааланы къулларысыз, биригиз де артыкъ Аллагьу Таалагъа аявлу тюгюлсюз деп, шу пикруну даим эсгерип турмагъа тарыкъ. Неге тюгюл, бара-бара туруп оьктем де бола, мен-мен дейген пикру да геле яшгъа. Сонг бизде олай тизив, воре къоймассан, воре айт, эт деп дегенлей, шолай биз де къошулуп терс тарбия берип къоймагъа болабыз. Муна гьана мундан, къардашлар, сакъ болайыкъ. Воре зулму дейген затдан сакъ бол, уланым, къызым. Неге тюгюл, Аллагьу Таала не гюнагьын да гечмеге бола, тек адамгъа этилинген зулмудан Аллагьу Таала гечмей, адамны оьзюню гечдирмей туруп, яда буса къыямат гюн огъар сен къазангъан савап ишлерини гьакъын бермей туруп деп, муна гьана муну даим такрарлап тур. Сёзюнг булан, ишинг булан гишини хатирин къалдыртып къойма. Воре малын ашап къойма деп, муна гьана лап тизив тарбия, къардашлар. Валлагьи, уланларыбыз, къызларыбыз бизге дуа этежек, шуну уьйретмеге бажарсакъ. Сонг шундан да артыкъ, сен де зулму этме. Сен гёреген ерде башгъагъа зулму этилине буса, воре индемей турма. Зулмуну алдын ал деп, муна шуну да уьйретмеге тарыкъ. Янгыз сен зулму этмей деп, ону булан битдирме. Сени къардашынга зулму этилине буса, шону алдын ал. Сёз булан буса да, иш булан буса да деп, муна гьана шуну да уьйретмеге тарыкъ. Озокъда, сагъа бакъгъан якъда да зулмуну къойма, къабул этме деп, муна муну да уьйрет. Лап да уллу, лап да тизив маъналар яшгъа бермеге болагъан. Гьали бир-бирлер де бола. Уланлар, къызлар бар буса, энди яшлар баягъы бир-бири булан ойнай дегенлей. Не де бола чы. Гьали уланны да, къызны да арасында бир зат тюшюп къалса, булай даим къызлагъа айтылына. Не болуп къалса да, бу сизин эр къардашыгъыз, бугъар сиз тынгламагъа тарыкъсыз, бу не этип къойса да, бугъар сёйлемеге ихтиярыгъыз ёкъ деп айтыла буса, ярай шулай. Шу да тюз тюгюл, къардашлар. Неге тюгюл, сен оьзюнг де билмейген кюйде о улангъа бир юрегине бир пикру сала турасан. Сен не этсенг де, сен тюзсен дейген. Сонг о ярайму, ярамайму, я адиллиму, тюгюлмю дейген шу маъналарын тас этежек. Олай айтма. Аллагьгъа гьар макътав. Не яшларны арасында гьатта масъала тюшюп къалса да, шариат нечик айта? Ола адилли, муна гьана шулай болса бола деп, шолай баян эт. Гиччи яшлар болуп къалса да. Неге тюгюл, бек юрекде къала. Валлагьил азим, герти зат. Гьали яшларны, гиччи яшларны арасында болуп къалса да, ата-ананы алдына гелген заманда, муна гьана шу шулай, сеники тюз тюгюл, неге тюгюл сен олай этдинг, булай этдинг деп баян этип, муна гьана бизин динибиз шулай зат булан буюра бизге деп, адилли кюйде масъаласын чечсенг, валлагьил азим, бек юрегинде къала шо. Оьзю де шо адилликге тарбиялана, уьйренмеге башлай. О саялгъа олай сюйген кюйде сен сюйгенинг эт, сен индемей тур деп олай ярамай. Озокъда, уланлар да, къызлар да бир болмас. Бир яндан о уланны бир хас оьрде маъналары бар, ону да баян эт. Ола уллу болгъанда бу улан, эргиши жаваплы бола агьлюсюне де, яшларына да, къызардашына да, анасына да. О саялгъа бираз эргиши болгъан сонг, муну бираз бойнуна салынагъан борчлар кёп. Огъар гёре бугъар булай гьюрмет этейик деп, озокъда, къызлагъа англашдырмагъа тарыкъ. Бары да бир болсун деп мен де айтмайман. Амма зулму болагъан затны воре къоймагъыз, къардашлар. Неге тюгюл, биз къойсакъ, оьзюбюз иш булан бир зулмуну олагъа арив этип гёрсетеген болуп къала. Муна гьана мундан да сакъ турайыкъ. Озокъда, гьали бизин эсибизге гелмеге ярай, я гиччи яшлар чы олар, гьатта болуп къалса да, шону булан болду, битди деп, олай енгил англап къоймагъа болабыз. Олай тюгюл, шо гиччи замандагъы ишлени асары аста-аста оьсмек булан, шо яш булан бирче гелип, уллу болгъандагъы хасиятларына да асары къала, къардашлар. О саялгъа тарбия бек уллу, бек агьамиятлы масъаладыр, къардашлар. Шулай хантав болагъанлардан Аллагьу Таала бизин этмесин, я Аллагь. Тийишли кюйде тарбия берме къаст этгенлерден сама Аллагьу Таала оьзюню ягъында бизин язсын. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.